평안히 주무셨습니까? Did you have a comfortable sleep? นอนหลับได้ไหมนอนหลับได้ไหม 한참 후에 반응이 오는군요. มีคนเดียวนอนหลับ 시간이 조금씩 걸립니다. คนเดียวตอบ 이제 이 집회가 후반부로 들어갔습니다. Now the meeting has ตอนนี้การประชุม coming over the hill and ก็ going to the กำลังจะ to ถึ the งโค้ง ending สุดท้าย part. ก่อนที่จะถึง 이제 หลักชัย 여러분의 몸과 마음이 이제 어느 정도 이 세미나에 적응이 되고 있다고 생각합니다. I believe that your mind and your body is adjusted to the seminar quite well. 예. เปลี่ยนเป็นเลข 이제는 ห้า 복음을 좀 네네네. 전하면 이제 이해할 수 있는 상태로 준비되었다고 생각합니다. I believe now if I share with you อันนี้จะ gospel แบ่งปัน message, พระกิตติ I คุณ believe you are คิด ready ว่าเราคง to จะพร้อม receive แล้ว them. 예수님의 환자들의 질병을 원래 고쳐주신 것은 바로 천국 복음을 전해주기 위해서 하신 봉사입니다. The healing that Jesus did to the people was serving for the people to be able to receive the gospel message. 예, 우리는 이제 며칠 동안 하나님의 말씀을 듣고 라우 실천하면서ได้ยิน 우리의 ได้ฟัง 몸과 마음에 เกี่ยวกับ 많은 변화들이 ด้าน 일어나고 있다는 것을 สุขภาพ 여러분이 มา 이제 แล้วตอนนี้ 스스로 เรามาดูกัน 증언하고 เกี่ยวกับ 있습니다. สุขภาพของจิตวิญญาณ As กัน you บ้าง heard yesterday อย่าง through เมื่อวาน many นี้หลาย testimonies คนที่เป็น receive the word of ที่เป็น God พ and ยาน we เนี่ย apply เมื่อเราได้นำพระคำของพระเจ้าแล้ว by น obeying the ำโด word ย of เชื่อ God ฟังพระ then คำของพ there ระ is a เจ้า change แล้วมันก็ happens มีการ in เป our ลี่ยนแปล body ง and ที่ mind. เกิดขึ้นในชี 근데 วิตจิตใจ 하나님 ของเรา 말씀은 우리가 꼭 만져보고 경험해야만이 믿는 게 아니에요. But the word of God แต่ is พระ not คำของพระ necessarily we เจ้า have to ไม่ touch จำเป็นที่ and เราจะต้อง only experience that we can believe. ไม่ใช่ว่า 예수님이 จะต้อง 부활하셨다는 소문이 제자들에게 들렸습니다. The disciples heard that คือสาวก Jesus ของ was พระเยซูเนี่ย resurrected. ได้ยิน 제자들이 ว่า 예수님의 พระ 부활에 대하여 พระเยซูเนี่ย 얘기하고 ฟื้นคืนชีพ 기뻐하고 แล้ว 희망을 สาวกเขาได้ยิน 가졌어요. They talked about เขาก็ Jesus' พูดคุยกัน resurrection and they discussed and ได้ they ปรึ had ก a ษา hope. หารือแล้วก็ 근데 มี 또 ความ 근데 หวัง 도마는 그 사실을 믿으려고 하지 않았습니다. But there was one of the disciples called Thomas. He 왜냐면 did 그 not believe it. 그 그는 마음에는 ชื่อ 상당한 โทมัสเนี่ยเขาไม่เชื่อ 불평과 불만이 쌓여 있었습니다. In his mind there และ was ในความนึกคิด a ข lot อง of เขา complaint บอก and สงสัยแล้วก็ distrust. ไม่เชื่อ So he could not believe that when he heard Jesus was resurrected. เขา 그래서 เวลา 나는 เขาได้ยิน 만져보지 ว่าพระเยซู 않고는 ฟื้น 믿을 คืน 수 ชีพ 없다 เขาไม่ 그랬어요. เชื่อ So he said, I won't เขา believe บอก it ว่า until จะไม่ I เชื่อ touch จน his กว่าจะ hand. ได้ 그런 믿음 없는 잡- 도마에게 아, 예수님은 그 친절하게 그 다가가셨습니다. When Thomas was like เวลา that, พระ Jesus โทมัส came เป็นอ to ย่างนั้นพระเย him ซูก็ very มาหา kindly. โทมัสอย่า 자, ง 내가 여기 못에 찔린 두 손을 만져보고 옆구리를 만져봐라 그랬어요. Jesus allowed him 예수 to touch hisให้ hand when he Thomas was เนี่ย nailed, and จับ also his side when he was ฝ่ามือ poked. ของพระองค์ที่ถูกตรึง 그때에 แล้ว 비로소 ก็ 도마는 잡 부활하신ที่สี่ข้างที่ 예수님을 ถูก 믿게 แทง 됐습니다. And then Thomas แล้ว was able to หลัง believe จากนั้น the โทมัส resurrected ก็ถึง Jesus. จะเชื่อใน 그때 พระ 예수님이 เยซู 도마에게 องค์ 무슨 พระเยซูที่ 말씀하셨는지 ฟื้น 아세요? คืนชี Do พ you remember what Jesus told him at that time to จำได้ไหม Thomas? พระ 예, พระเย 보고 ซูพู 믿는 ดอะไรกับ 자보다 โทมัส 보지 않고 믿는 자가 더 복이 있다고 말씀하셨어요. It is more blessed มัน for those เป็น who พรมาก believe กว่า without สำหรับคนที่ seeing than ที่ those เชื่อ who โดยไม่ต้อง see เห็น and believe. มากกว่าคนที่ 왜 ต้อง Why เห็น do you แล้ว think ถึง Jesus เชื่อ said that? ทำไมพระเยซูถึงพูดเช่นนั้น 앞으로 예수님을 보고 믿는 사람보다 예수님에 대한 증거로 인해서 믿을 사람들이 많기 때문에 그렇습니다. Because from that time ตั้งแต่ on, เวลานั้นเป็น there ต้น will มา be เนี่ย a lot of มัน people จะมีคนเป็น instead จำนวน of มาก seeing Jesus แท and แทนที่ believe, จะได้ there will be เห็นพระ people เยซูและเชื่อ hearing the testimony of แต่ those จะได้ people ยินแต่พวกเขาจะ and ได้ believe ยิน without ค seeing ำพ him. ยานโดย 지금 ไม่ต้องเห็น 우리는 พระเยซู 예수님의 เขาก็สา 옆구리에 มารถที่จะเห็ 손을 น 넣어서 만져본 적이 없는 사람들입니다. We all of us are. We never experienced that putting our fingers on the side of Jesus. 예, 직접 그분과 대화해본 사람도 없습니다. None of us here actually ได้เอามือของเราเนี่ยจับสี had a ข้างของพระเย conversation ซู with Jesus. แต่เรา 그러나 ไม่มี 우리는 โอกาส 예수 ได้ 그리스도를 เอามือไปจับ But สีข้างข all อง of พระเย us ซู believe แต่เรา in ทุกคน Jesus. เนี่ยเชื่อใน 그분이 พระเย 우리의 ซู 죄를 담당하시고 십자가에 죽으시고 부활하시고
지금 우리를 위하여 중보하고 계시는 것을 우리는 믿습니다. We believe that He took our sin เชื่อว่า and พระ He เยซูได้ died รับ on the ความ cross ผิดบาปของเรา and He was resurrected. แล้วก็ Now He ตาย went บ to นไม้กางเขน went to แล้วก็ heaven ฟื้นคืน and now ชีพ He แล้ว is ก็กลับไปยัง mediating สว for รรค์และตอน our นี้พระองค์ sin. เป็น 우리는 ผู้ไกลเกลี่ยระหว่าง 기록된 그 말씀을ความบาปของเรา 통해서 그 예수 그리스도를 개인의 구주라는 사실로 믿는 것입니다. And because there is a ก็ recorded เพราะว่า word of พระ God, คำของพระ through เจ้าเนี่ย that ถูกบันทึก we ไว้ can believe เรา that จึง Jesus สามารถ is ที่จะ our เชื่อได้ personal ว่า Savior. พระเยซูนั้นเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 하나님은 태초에 이 세상을 창조하신 분입니다. God is the one who พระเจ้า created เป็นผู้ที่ this whole world สร้า in ง the โล very กนี้ beginning. ขึ้นมาตั้งแต่ 그분이 เริ่ 이 มต้น 모든 만물을 말씀으로 창조하셨습니다. The whole thing in the world was created by His ทุกสิ่ง word. ทุกอย่างบนโลก 하나님의 นี้ถูกสร้าง 말씀에는 ขึ้นมา 창조의 ด้วย 능력이 있습니다. I พระ have been คำ telling you that in the word ขอ of งพระเจ้า God there is a ข้าพเจ้า power ก็ of บอกท่านแล้ว creation. บอกว่า 그래서 ใน 하나님이 พระ 한번 คำของพระเจ้า 말씀하신 เนี่ย 일은 มีพลัง 반드시 그분이 มี 이루신다는 것입니다. So อำนาจ whatever ใน God การสร้าง said, then it เพราะฉะนั้น will be ไม่ว่าพระ accomplished. เจ้าจะพูด 그분의 อะไร 약속은 จะตรัสอะไร 분명히 มันจะต้องเกิดขึ้นเสมอ He always keep His promise พระองค์ทรง 성경 รัก 전체는 ษาสัญญา 하나님이 ใน 우리에게 สิ่งที่ 주신 พระองค์พูด 약속들입니다. because the whole Bible ก็เพราะ is ว่า the พระคัม promise ภีร์เนี่ย that God ทั้ has งเล่ม given เนี่ to ยมัน us. เป็นคำสัญญา 그리고 우리에게 ที่ 주신 พระเจ้า 선물이요 สัญญาไว้กับ And the เรา Bible, the Word of พระ God คำของพระ is เจ้าใน a พระคัม gift ภีร์ for นั้น us เป็นข and อง is ประ a ทานให้กับ permission เรา for และ us. เป็น 그분이 ใบ 말씀하신 อนุ 것은 ญาตให้กับ 분명히 เรา 이루어질 것을 믿는 것입니다. We can believe that เราสา whatever มารถ He ที่จะ said, เชื่อได้ว่า it ไม่ว่าพระ all อง will ค์ be ตรัสอะไร accomplished. มันก็ 그런데 จะ 우리는 บังเกิด 지금까지 그 ขึ้น 하나님의 말씀이 그대로 된다는 것을 믿었습니까? Now, have we been เวลา believing นี้เนี่ยเรา that ได้ whatever เชื่อ God said, ไหม it will ว่า be ไม่ all ว่าพระ done? เจ้าจะ Have ต we รัส been อะไร believing that เรา until ก็ now? เชื่อไหมและ 자, ปฏิบัติ 그런데 ตามไหมเรา 이제는 ทำแบบนั้นไหม 하나님의 말씀이 그대로 된다는 걸 믿겠습니까? But if you have แต่ว่า not, ถ้าเรา then ไม่ from now ไม่ได้ on, ทำเช่นนั้น can you believe that ตั้ง all แต่ the นี้ words เป็น of ต้นไป God เนี่ยเรา will จะ be เชื่อไหม accomplished as ว่า He พระ said? เจ้าตรัสอะไร มันก็จะเกิดขึ้น 며칠 เราจะเชื่อไหม 동안에 하나님의 말씀을 배우고 순종했을 때 뭔가가 몸에 변화가 일어나는 걸로 인해서 믿겠습니까? Just a few days, we ก่อนหน้า stop นั้นไม่ our กี่วัน own way of เรา thinking ก็ and ได้ our เปลี่ยน own แปลง way ความ of นึก living คิดของ life เรา and เปลี่ยนแปลง obey ชีวิต God and ของ our พระเจ้า body and แล้ว mind ร่างกายของ begin เรา to ก็ดี experience ขึ้น changes. เริ่มที่จะเป Through ลี่ยนแปลง that, can we believe that if we believe เพ the ราะฉะ Word นั้ of น God fully, ทีนี้ then ถ้าเรา fully we can เชื่อในพระ the คำ Word ของ of พระ God อง will ค์ be all อย่าง accomplished. Can you เต็ม believe เปี่ย that? มเนี่ย 예, เรา 우리에게 이런 จะมีการเปลี่ย 경험이 นแปลงใน 일어나지 ชีวิตข 않아도 องเราเนี่ย 하나님의 เราเชื่อ 말씀은 เช่นนั้นไหม 믿을 수 있어야 합니다. Even though we ถึง never แม้ว่า experienced เรา such ไม่เคย change, มีประสบ still การณ์ we should เป be ลี่ยน able to แปลงแบบ believe the นี้ Word of แต่ God. อย่างน้อยเรา 제가 ก็ควรจะ 환자들에게 건강 เชื่อใน 기별을 พระคำของพระเจ้าเพราะ 가르치고 พระ 적용하도록 คำของพระเจ้า 해주지만 ไม่เคยล้มเหลว 회복되지 못하는 분들도 있습니다. Even though I ถึง teach แม้ the ว่าพระ principles เจ้า of ได้สอน health and เกี่ the ยวกับ Word of หลักการ God, ของ there are some สุขภาพ cases that people แต่ are ก็มี not บางกรณี experiencing ที่บางคนเนี่ย their ไม่มีประสบการณ์ recovery. 예, 그것은 ไม่ 분명히 มีประสบ 하나님의 การณ์ที่จะ 말씀에 문제가 있는 게 ฟื้น 아니라 ฟูสุข 그 ภาพของตัวเองได้ 본인에게 문제가 있는 것이죠. In that case, the ในกร problem ณี is เช่นนั้น not ปัญหา on the Word ก็ of ไม่ใช่ว่า God, but เป็นปัญ the หา problem is เพราะ in พระ that คำของพ person ระเจ้า who accept แต่ it ปัญ or หา not accept อยู่ it. ในตัวของเขา 그래서 เอง 저는 ที่เขาไม่ 환자들에게 สามารถที่จะให้ 여러분 พระคำของพระ 병이 เจ้า 안 เนี่ยเข้า 나도 มา 이건 맞는 겁니다 하고 제가 ในชีวิต 가르칩니다. จิต So ใจ I ของเขาและ teach ปฏิ to บั the ติตาม patients ได้พ that ระเจ้าก็ even สอน though คนไข้ your ว่าถึง sickness แม้ is ว่า not resolved, the Word of God is still right. โรค 지금 ภัยของ 당장 ไข้เจ็บ 회복되는 ของคุณ 경험을 เนี่ย 하지 มันไม่ได้ 아니한다 ถูก 할지라도 การเยียวยารัก 하나님의 ษา 법칙대로 แต่ว่า 살아야 합니다. พระคำของ Even พระเจ้านั้น though right เป็นจริง now I'm not ถึง experiencing แม้ว่าตัวข recovery องเรา right นั้นยังไม่ away, ได้ฟื้นฟู still we ทัน should ที live แต่ว่า according to เรา the Word ก็ of ควร God. จะใช้ชีวิตของ 저는 เรานั้น 창세기 ตามพระ 1장의 คำของพระ 창조의 เจ้า 하나님을 안 이후로 Since I learned about the Creator God of เราได้ Genesis เรีย chapter นรู้ 1, จากพระ 저는 คำป 건강을 ฐมกาลบทที่หนึ่ง 회복하기 위해서 พูดถึง 건강식을 พระ 하지 ผู้สร้าง 않았습니다. I did not had a healthy diet to recover my own health. 저는 이 병하고 아무 상관없이 건강 법칙을 받아들였습니다. I was not sick, but still I accepted the healthy lifestyle and I ถึงแม้ applied ว่า into ฉัน my ไม่ life. ได้เจ็บป่วยอะไรแต่ฉันก็นำหลักการของพระเจ้ามาปฏิบัติเนี่ย This is the word of God. ก็เพราะ 그 อะไร 말씀이 ก็ 나에게 เพราะว่า 어떤 พระคำ 유익을 줄 ของพระ 건지 เจ้าตรัส 따지지 เช่นนั้นและ 않았습니다. ฉันเชื่ I อ did not countฉันก็ whether how นำมา many ใช้ good ฉัน the จะ word ต้อง of ไม่ God will give me. ฉันจะไม่
하나님의 말씀이기 때문에 คิดดูก่อนว่า 순종하고 싶었습니다. Because this is ข้อ word นี้ of God, มันมี I just ผลประโยชน์อะไร simply ต่อ want ฉั you น to obey. แต่ว่า 그리고 ถ้า 저는 พ 그 ระเจ้าตรัส 말씀대로 แบบนี้ฉัน 일을 하고 ก็จะต้อง 가르치고 ทำ 살았습니다. And according to that word of ดัง God, นั้นจากพ I ระคำของพ worked ระเจ้า and ฉัน I ก็ taught
and I พูด live แล้ my วก็ life. ใช้ชีวิต 우리는 도마처럼 젠난. 예수님의 손과 발과 옆구리를 만져봐서 믿는 게 아닙니다. We should not people จะ like ต้องไม่ Thomas. เป็นเหมื Only อนกับ when โท we มัส touch his เมื่ hand อ and เรา when we จับ touch ต้อง his พระเย side, ซูแล้ว then I will believe ถึง we จะ should เชื่อ not เรา be ไม่ like ควรจะ Thomas. เป็นแบบ 우리가 นั้น 믿지 않아도 하나님 살아계십니다. Even though we don't believe in ถึง him, แม้ว่าเรา he's ไม่ still เชื่อในพระ alive. องค์พระอง 우리가 ค์ก็ 그분 ยัง 말씀 ทรง 불순종해도 พระชนอยู่ 그분의 말씀은 우리에게 도움을 주는 축복의 말씀입니다. Even though we ถึงแม้ don't ว่า disobey เรา his word, still his word has all the power of blessing for us is available. ถึงแม้ว่าเรา 저는 이번 세미나 동안에 내내 세천사 기별을 얘기하고 있습니다. Throughout this ตลอ seminar, ดสัป I ดา have ห์ been นี้ข้า mentioning พเจ้า three ได้พูด angels' message เกี่ยวกับ many เรื่อง times. ของข่าวของทูตส 성경 วรรค์สามอง 전체가 ค์หลายต่อหลายค 요한계시록에 รั้ง 가서 만나지는 것입니다. The whole Bible พระคัมภี will ร์ทั้ง come เล่ม to เนี่ย meet in the last book มัน of ถูก Revelation. บีบอัด 요한계시록의 ข่าวสารของพระคัมภีร์ 전체적인 ทั้งเล่มเนี่ย 복음이 มันถูกบีบอัด 계시록 มาอยู่ใน 14장 6절로 พระคัมภีร์ 12절 วิวรณ์ 세천사 기별 속에 포함됩니다. The whole message แล้ว of ก็ the หนังสือ Revelation พระคำวิ will วรณ์เนี่ย meet มันก็มาส and รุปอยู่ included in ใน the message ข่าวของ written ทูตส in วรรค์สาม Revelation องค์ 14, verse 6 ซึ่ง to วิ 12 ว to รณ์ the บทที่ angel's message. 이 세 천사가 전하는 복음을 14 영원한 ข้อ 6 ถึง 복음이라고 합니다. This message that three angels ข่าว are ของทูตสวร proclaiming รค์สาม is องค์ what เนี่ we ย call มัน the everlasting เป็น gospel. 그래서 첫째 천사, 둘째 천사, 아마다. 셋째 천사가 전하는 그 기별을 영원한 복음이라고 합니다. That's why we call the message of the first เรียก angel ว่า and second ข่าวข angel องทูต and ส the วรรค์ third องค์ที่หนึ่ angel งที่สองที่สาม called the นั้นเป็น everlasting gospel. 이 ข่าวอันอม 복음은 ตะ 죄가 들어온 พระคัมภี 직후에 ร์ทั้ง 바로 เล่มเนี่ย 우리에게 มี 주신 ความหมายอยู่ 원래의 ในพระคัมภีร์วิวร 복음이면서 ณ์พระคัม 마지막 ภีร์วิวรณ์ 현대기별입니다. มีความหมาย This อยู่ใน message is ข่าวของทูตสวรรค์ given สาม to อง us ค์ when the sin entered into พระเจ้า human ได้ being ให้ into ข่าว this สารนี้ world. ตั้งแต่เริ่ม That's ต้ why น we ข call อง it original gospel. And it's also for the last day message given to us is called the last message. เป็น 예, ตอน 성경 ที่พระเจ้าได้ให้ 전체의 ข่าว 복음이 สารตอน 예, ที่มนุษย์ 세천사 เนี่ย 기별 ได้ 속에 다 포함되어 있고요. So the entire message of the Bible is included in the three angels' message. 이 세천사의 기별이 예수님의 재림을 준비하도록 하는 복음입니다. And this three angels' message ข่าวของทูต is สวรรค์สามองค์นี้ preparing ได้ people เตรียม to คน be ready ให้พร้อม to สำหรับ meet การ Jesus' เสด็จ second กลับ coming. มาของพระ 그래서 เยซูในครั้ 예수님의 งที่สอง 재림을 맞이할 백성들이 이 복음을 받아들임으로 재림 맞이할 준비를 하는 기별입니다. So this is the message that นี่ people เป็นข่าวสาร who will ที่ be prepared to คนจะ meet ได้ Jesus. เตรียม So ตัว it's a ของเขา preparing ให้ message. พร้อมใน 그래서 이 การที่พระเย 복음은 ซูจะ 예수님 เสด็จก 재림 ลับ 전 มา 시대의 현대 기별입니다. So just before Jesus' ก่อนที่ second พระเยซู coming, จะเสด็จกลับ this มา message is a ข่าวสาร present นี้ truth คื for อ this เป็น time. ข่าวสาร 그 영원한 복음을 첫째 천사가 외치고 있는 것입니다. That everlasting gospel is begin to be given to humankind from the first angel. 그래서 우리는 첫째 천사가 외치는 그 기별 속에 들어있는 복음이 뭔지를 세세하게 이해하는 게 참 중요합니다. So it is very important that we understand what the first angel is proclaiming ทูตส in วรรค์องค์ที่หนึ่งเนี่ย very ได้ประกา detail. ศอะไร 왜냐하면 ไปยัง 그 복음을 받아들이고 ละเอียด 하나님께로 เราจะต้อ 돌아오는 งเข้าใจ 사람들은 이미อย่างละเอียด 바벨론에서 나오는 사람들이기 때문에 Because these people เพราะ who ว่าคนเหล่า accept นี้เนี่ยที่ the ได้รับ message of the ข่าว first ของ angel ทูตสวรรค์ and ที่หนึ่ง they เนี่ย believe และ and เชื่อ accept it, แล้ว then ยอม they รับ are already out of Babylon. 그래서 세 천사가 전하는 이 복음은 하나의 복음입니다. So this message, these three angels ข่าวสาร are ของทูตสวรรค์ proclaiming สาม is อง a ค์เนี่ย one message. มันเป็นข่าว 첫째 สาร 천사의 기별을 받아들이면 이제 바벨론에서 나오는 것이고요. If we accept the first angel's message, ยอมรับ then ข่าวองค์ที่หนึ่ automatically ง we are already แล้วเรา out ก็ of จะได้ Babylon. 그 바벨론에서 เราก็ 나와서 จะได้อ 첫째 อกมา 천사가 จาก 주는 บาบิโลน 기별을 โดยอัตโน 받아들이면 มัติ 이제 하나님의 계명과 예수 믿음을 지키는 성도가 되는 것입니다. When we come out of เมื่อเราออก Babylon, มาจากบาบิโลน and if we keep the word of God และได้ and รับถือรัก accept ษา the ก word ฎ of บัญญั God, ติของพระเจ้า then we พระคำของ become พระเจ้าเราก็จะ the saints who keep เราก็ the จะ word เป็น of God and have the testimony of คน Jesus. ชอบ 네, ธรรม 이렇게 ที่ 준비된 ถือรักษากฎ 하나님의 บัญญัติ 백성들은 ของพระเจ้าแล้ว 예수님 ถื 재림 อคำพ 직전에 ยาน 이 ของพ 땅에 ระเยซู 있는 세상 바벨론에 있는 하나님의 백성을 불러내는
마지막 기별을 선포할 것입니다. If people are prepared by receiving this message, then these people will be the ones who proclaim the strange message and call people out of the world. 이 지구 역사 마지막에 하나님께서는 두 무리가 있다고 합니다. God said in the very end there will be two groups of people. 이 세상에는 두 부류의 사람만이 존재한다는 것입니다. There are two kinds of people are existing in this world. 창조주를 경배하고 하나님을 신뢰하든지 사단을 믿고 사단의 말을 따르든지 두 부류밖에 없다고 하는 것입니다. Those two groups are one, those people who believe the Creator God and give themselves under Him, under His influence, and the other group is the ones who give themselves under the Satan's leading and give themselves under his control. 그래서 마지막 때에 우리가 정말 하나님 창조주를 믿는지 아니면 사탄을 따르는지 하는 그 두 갈림길에 우리는 서 있는 것입니다. So we are on the point the road is dividing whether we go to create God, follow His way, or follow Satan and on His way. 우리가 100% 하나님의 백성이 아니면 100% 사탄의 백성입니다. If we are not 100% God's people, then we are 100% Satan. 하나님께로 돌아온 자는 바벨론에 있지 않을 것입니다. The people who return to Creator God will not be in Babylon. 바벨론은 우리가 여러 가지로 살펴볼 수 있습니다. We can study about Babylon in many different ways. 첫째는 내 마음의 자아의 바벨론으로부터 나와야 합니다. First of all, we need to come out of Babylon that is called self-ego. 그리고 온갖 거짓 가르침의 바벨론으로부터 진리를 향하여 나와야 합니다. Also, we need to come out of all kinds of false teachings and doctrines. We need to come out of that toward truth. 그리고 우리는 불법이 성한 이 세상의 환경으로부터 나와야 합니다. And also, there's a lot of the world environment that teach us false things. We need to come out of that environment. 이 세상 환경은 우리의 식사와 교육과 문화와 신앙을 통하여 우리를 망가뜨리고 있습니다. Through culture, through environment, through food, lifestyle, through all this environment, they are ruining our faith. We need to come out of that. 바벨론에서 나온다는 의미는 이 세상 사람들이 살아가는 모든 생활 습관과 환경으로부터 나오는 것을 말합니다. When we say come out of Babylon, that means we need to come out of the many ways of the people of this world living, all those food, their culture, their music, and their lifestyle. From all those environments, we need to come out of. 이 세상 바벨론에서 나와서 어디로 오라는 것입니까? Then come out of the Babylon of this world. Then where should we go? 창조주께로 돌아오라. We need to return to the Creator God. 하늘과 땅과 바다와 물들의 근원을 만드신 하나님께로 돌아오라. The one who created the heaven and earth and land and the seas and all the fountains of the waters. We need to return to that God. 그럼 내가 너를 험도 점도 없는 완전한 사람으로 만들어서 내가 하늘에 데려가겠다는 것입니다. Then God will make us to be a person without defect, without error. God will make us perfect and God will take us to heaven. 이 세상 바벨론에서 나와서 하나님께 배우는 사람들은 이 땅에서 무슨 일을 하고 살겠습니까? Now, the people who came out of Babylon and doing God's work, what kind of work would they do while they are living in this world? 바로 자기가 있던 곳에서 나온 사람은 자기가 있던 곳에 있던 같은 사람들을 불러내는 일을 하는 것입니다. The people who came out of Babylon and become a believer of God's Creator God, then they should do the work of calling people out of the place where He came out of. 죄로부터 구원을 받은 백성들은 사람들에게 어떻게 하면 죄로부터 구원을 받는지를 전파해 줄 것입니다. The people who will come out of their sin, then they will tell the people still sinning how they can come out of their sin. 그리고
이 세상에서 살아가는 그 모든 생활 습관을 통해서 자기가 고통 중에 있던 사람들이 하나님께 회복을 받았을 때 그들은 그 회복의 기별을 세상에 보내는 것이에요. Many people who were suffering from their lifestyle problem, and then these people will tell the people who are still suffering from the lifestyle problem, invite them to come out of their place. 영원한 복음을 가진 자는 영원한 복음을 전하는 것입니다. Those people who have everlasting gospel คนทั้งหลายที่ will be มี the ข่าว ones ประ who เสริฐอันเป็นอมตะ sharing ก็จะ the เป็นคน everlasting ที่ gospel. ไปแบ่งปันให้กับ 어디까지 ผู้อื่น 전하라는 것입니까? Then how far should we share that message? แล้วเราจะต้องแบ่ง 모든 ปัน 나라와 ให้กับ 족속과 방언과 백성입니다. คนมาก All แค่ไหน the nations and kindred คื and อเราจะ people ต้องแบ่ง and ปันให้กับ tongues. ทุกชาติทุกภาษา 모든 ทุก 사람들에게 เชื้อชาติ All over the people, all over the world, 땅 แบ่ง 끝까지 ปัน even ให้ to กับ the end คน of the earth. ทั้งโลกไป 제자들이 จนที่สุด 예수님에게 ปลายของโลก 어떻게 하면은 세상의 끝이 오냐고 질문했어요. When the disciples เมื่อ asked สาวก Jesus ของพระเยซู how ถามพระเยซู the ว่า end of the แล้ว world will แล้ว come, เมื่อไหร่จะถึง 그때 ที่สุดปลายของ 예수님께서 โลก 뭐라고 대답하셨습니까? do you remember how Jesus เรา answered จำได้ไหม them? พระ 이 เยซูตอบ 천국 พวกเขาอ 복음이 ย่างไร 모든 민족에게 전거되기 위하여 전파되리니 그제야 끝이 오리라. This gospel of พระ the เกียรติ kingdom คุณ will be ของอาณาจักรแห่งของพระเจ้าเนี่ยจะต้องถูกประกาศออกไป preached to the end of the earth ถูกประกาศออก as ไป a จน witness. ถึงที่สุดปลายของ Then โล the ก end ใน will come. 이 ฐานะ 천국 เป็นพ 복음이 ยาน This แล้วที่สุดปลาย the จะ message ถึง of kingdom of heaven จะมาถึ 모든 ง 민족에게 to all the people of the แล้วต้อง world ถูกประกาศออก 전거되기 ไป 위하여 to be witness, ในฐานะข 전거되기 อง 위하여 to be witness 전파되리니 will be preached. การ 그제야 เป็น 끝이 พยาน 오리라. นั่นแหละ Then the end will แล้วก็ come. ที่สุดปลาย 복음이 어떻게 จะมาถึง 전파되어야 된다고요? ชีวิตของ How เรา should นั้ the น message should be เรา preached? เราจะ 증인이 나와야 ประกาศออกไปอย่างไร 된다는 것입니다. That means หมายค there วามว่า has to be เราจะต้องมี testimony givers, มี witnesses. เป็นชีวิตของเราเนี่ยจะต้องเป็นพ 세천사 ยานให้ 기별을 กับผู้อื่น 듣고 바벨론에서 เป็น 나와서 เราจะต้อ 하나님 งเป็น 안에서 พยาน 배운 ให้กับผู้อื่น 사람들은 증인이 ว่าพระ 되는 เจ้าได้ทรง 것입니다. The people who ทำอย่าง heard ไร the กับ previous เรา message and they แล้วคน believe ที่ the เขา word ได้ of ฟัง God, คำพ then ยาน they แล้ว will be เขาจะ the เชื่อในพระ witnesses. คำของพระเจ้าแล้วพวก 왜냐하면 เขาเอง 이들은 ก็จะเป็น 예수님을 พยาน 개인의 ต่อไป 구주로 영접하기 위하여 자기가 포기된 사람들입니다. Because เมื่อ these เราได้ are มี the ประสบ people การณ์ to receive จาก Jesus, การ they gave แต่ up ต้องขอ of งพระเจ้า themselves. เขาก็จะเป็นพยา 그 น 사람들은 예수 안에 있는เขามี 진리로 ประสบการณ์ 가르침을 ที่เขาปล่อย 받기 วาง 때문에 อัตตาหรือความ 하나님의 เห็นแก่ 말씀에 ตัว 대한 ของพวกเขา 순종이 เอง 일어나는 것입니다. These people คนเหล่า will นี้ be taught จะ by เป็น the คน word that ที่ is in ได้รับ Jesus. การสอ That's น why จากพระ they คำของ will พระเจ้า want to จากพระเย obey ซู the word of และ God. เขาต้องการ 이런 ที่จะเชื่อฟัง 신앙을 พระคำของพ 창조주께 ระเยซู 경배하는 신앙이라고 하는 것입니다. This kind of faith is ความเชื่อแบบ called นี้ the เราเรียกว่า worship เป็น toward การ the น Creator มัส God. การพระผู้ 이 สร้าง 사람들은 하나님의 말씀에 하나하나 순종하고 살았기 때문에 그 말씀의 의미가 뭔지를 압니다. These people obey to the every word of ได้เชื่อ God, so they คำของพระเจ้า understand ทุ the กประ meaning การ of the แล้ว obedience. ก็ 그렇기 ถึง 때문에 เขา 이들은 ถึงรู้ 이론적인 ถึงความห 가르침을 มายขอ 주는 ง 게 การ 아니라 เชื่อฟัง 경험을 통하여 증거하는 것입니다. So these people will not necessarily คนเหล่า teach นี้ the theory of เขา how to ไม่ได้ obey, สอน but because they ทฤ experience, ษฎี so they will แต่ just เขา be a เขา witness ได้ to มี them. ประส 이 บการณ์ 말씀이 เขา 무슨 แค่ 의미를 เป็น 가지고 พยาน 있는지 우리에게 ถึง 뭐려고 ประสบการณ์ 하는지를 ที่เขามี 그걸 เขาไม่ได้สอน 경험해 본 จาก 사람은 ทฤษฎี 증거할 수 แต่ 있는 เขามี 것이에요. ประสบการณ์ When they experience what the เมื่อ word เขา means, then เข้า they ใจ can go to other people and be แล้ว witnesses. เขา 증인이 เมื่อเขา 된다는 เข้าใจ 것은 มีประสบการ 자기가 ณ์แล้วเขา 경험한 จะเข้า 것을 ใจ 말하는 것을 ใน 증인이라 합니다. พระคำของพระเจ้า When เขา we จึง say สามารถอ being อกไปประ witness, กาศ that ได้ means กา what ร they ไปเป็น experience, พยานนั้น that's ก็หมาย they ความว่า share with other เขา people. มี That's ประสบ what การณ์จากพระ witness เจ้า means. อย่างไรเขาก็จึงออกไป 듣고 เป็นพยาน 만지고 해서 자기가 직접 경험해 본 것. What they heard, สิ่งที่เขา what ได้ they ยิน experienced, สิ่งที่เขาได้ what มี they ประสบการณ์ touched, สิ่ง all เขาได้ this แตะต้อง they go และ and ได้สัม share with ผัส other people. เขา This ก็ is ไปแบ่ง what ปันให้กับ witness ผู้ means. อื่นนี่แหละคือ 요한일서 ความหมาย 1장 ของการเป็น 1절로 พยาน 보면 요한은 예수님을 증거했습니다. 1 John chapter 1 verse พระคำ 1, ยอห์น John หนึ่งยอห์นที่หนึ่งข้อหนึ่ง he witnessed Jesus. 태초부터 있는 ยอห์นได้ 말씀에 เป็นพยาน 관하여는 ให้กับพระเยซู The word that was existing from the very beginning. 우리가 본 바요, We heard, we saw, 실제로 만진 바요, บอก we ว่า actually ซึ่งได้ touched. ทรงเป็นอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกนั้นที่เราได้ยินเราได้เห็นกับตาได้พินิจดูได้จับ 태초부터 ต้องด้วย 있던 그 มือนั้นเกี่ยวกับ 말씀이 พระวาทะ 육신으로 이 แห่ง 땅에 ชีวิต 오신 분은
the Word that was existing from the very beginning, who came in flesh to แล้ว us. ชีวิตนั้นได้ปรากฏเราได้เห็นและเป็นพยานและประกาศชีวิตนิรันดร์นั้นให้แก่ท่านทั้งหลายชีวิตนั้นได้ดำรงอยู่กับพระบิดาและได้ปรากฏแก่เราทั้งหลายซึ่งเราได้เห็นได้ยินเราก็ได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายเพื่อเราทั้งหลายจะได้ร่วมสามัคคีธรรมกับเรา John talked about ยอห์นเนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่ตาเรามองเห็นเราได้ยินเราได้สัมผัสเราได้มีประสบการณ์นี่แหละเราถึงได้เป็นพยานถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่สามารถเป็นพยานได้ When the Bible says to the angels, that does not necessarily mean different angels. ไม่ได้หมายถึงทูตสวรรค์จากสวรรค์มาประกาศแต่ว่าหมายความว่าทูตสวรรค์เหล่านี้เนี่ยก็คือผู้ที่มีประสบการณ์ทูตสวรรค์เหล่านั้นก็คือพวกเราที่มีประสบการณ์แล้วก็ออกไปประกาศ 전가하는 사람들입니다. ทูตสวรรค์คือผู้สื่อข่าว They have this คน whole เหล่านี้ three ได้มี angels' message ข่าวสาร in them มีประ and สบ share การ the ณ์ whole และ message สามารถ with เป็น other พ people. ยานให้กับคน 새 ทุก 천사하는 ชาติทุก 것은 ภาษาได้ 영원한 복음을 가진 사람을 말하는 것입니다. So make sure เพราะ when ฉะนั้น we call เมื่อ three เราพูด angels, ถึงทูต that สวรรค์ means เนี่ยอย่า they ไปเข้าใจ have ผิด the three ว่า angels' เป็นทูตส message, วรรค์ the ที่มา people. จากสวรรค์แต่ว่า 하나님이 ทูตสวรร 주신 ค์นี้ใน 기별을 ที่นี้เนี่ย 전하는 หมายถึง 사람을 คน 천사라 ที่มี 그럽니다. ประสบการณ์คนที่มีข่าวสารของพระเจ้าและรับข่าวสารนั้นออกไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นคนเหล่านี้แหละคือ 그것이 ทูตสวร 마지막 รค์ 시대에 하나님의 기별을 가진 자는 이 세 천사의 기별을 전하는 것이죠. So in the last เพ days, ราะฉะ those นั้น people ใน who วาระ share สุดท้าย God's นั้น message คนที่จะแบ่งปัน with other people ข่าวสาร are ให้กับผู้ called อื่นนั้น three เรา angels. เรียกคนเหล่า 예수님께서 นี้ว่า 천국 เป็นทูตสวรร 복음이 ค์สามองค์ 땅끝까지 전거되면 예수님이 오신다는 그 기별이 바로 세 천사의 기별입니다. When it says in Matthew chapter 24 verse 14, when the message, the kingdom of heaven will be preached to all the world, ข่าวสาร then อาณาจักรของ the พระ end เจ้า will จะถูก come. ประกาศออก This ไป message is the three แล้ว angels' ก็ message. ที่สุด 이 ปลาย 세 จะมาถึง 천사의 นี่แหละคือ 기별을 ข่าวสารของทูตสวรรค์สามอง 전할 ค์ 때에 바로 예수님이 재림하실 수 있는 것입니다. When we เมื่อ share เรา this แบ่ง three ปัน angels' ข่าวสาร message ของทูต with ส the วรรค์สาม other อง people, ค์ให้กับผู้อื่นแล้ว then Jesus can come. เวลานั้นแหละ 그래서 우리가 ที่สุดปลายจะมา 예수님을 ถึงพระเยซู 얘기하려면 ก็จะเสด็จ 예수님을 กลับ 알아야 มา 합니다. So if we want to talk about Jesus, then we need to know พระ about เยซู Jesus. 그리고 ถ้าเรา 예수님 จะพูด 안에 เกี่ยวกับ 있는 พระเยซู 진리로 เราก็จะต้อง 가르침을 รู้จักพระเย 받는다는 ซูเสียก่อน 것은 경험을 통해서 배움을 받은 ไม่ใช่ 사람들입니다. รู้จัก When เกี่ย we วกับพระ say เยซูแต่ the รู้จักพระ truth เย that ซู is in Jesus, we share. เมื่อเรา That มี means ความ the จริง people who actually experienced the Word of God ใน that พระ is เย in ซูนั้น Jesus. ก็คือ 예수님 เขาจะ 재림 ต้อง 전 มีประสบ 시대의 การณ์ 재림 กับพระเย 교인들은 ซู 바로 เสีย 이 ก่อน 세 천사의 사명을 받은 사람들입니다. In the last ใน day, วาระสุดท้าย who has the three angels' message? That, ผู้ที่มีข่าวสารของ what ทูต we สวรรค์ call สามอง Seventh-day ค์ Adventists เป็นผู้ที่เรา are เรี the ยกว่า ones who Seven have Day the Adventists mission of sharing จะ these มี three พัน angels' ธกิจ message ที่จะ with แบ่ the ง world. ปันข่าวของทูตสวรรค์สามอง 우리는 ค์นี้ให้ 바로 กับชาว 그 โลก 복음을 가지고 살고 경험한 것을 증거할 사람들입니다. We are เรา the people เป็น who has ค the น message ที่มี and we ข่าวสาร experience it และมีประส and บ we การณ์ actually live แล้ว our ก็มี life ชีวิต according to ตา that ม word พระคำของพระ and เจ้า we have to share แล้วเรา that จะต้องแบ่งปัน experience ประสบ with การณ์ other นี้ให้กับ people as ผู้ a อื่น witness. 네, เป็น 아마 พยาน 여기 ให้ 오신 ใน 분들은 ฐานะ 새 ผู้เป็น 천사 พยาน 기별에 대해서 많이 설교 들었을 겁니다. I believe ข้าพเจ้าเชื่อ most of you heard ว่า about คน three angels' message หลายๆคนใน before. ที่นี้เคย 아, จะ 저도 ได้ยิน 어려서부터 우리 재림교회 다니면서 กี่ยว 새 กับทูต 천사 สวรรค์ 기별은 สามองค์มาก่อน 아주 귀에 익숙하도록 들은 얘기입니다. When I was young, since ตอน when I ที่ was ข้าพ young, เจ้า I เนี่ยยัง heard about three อายุ angels' น้อยอยู่ message เค so ยได้ many ยิน times. ข่าว 왜 ของทูตส 그러냐면 วรร 이게 ค์สาม 바로 องค์เนี่ยมากมายเลย 재림교회가 전해야 할 뭐예요? 사명 기별이기 때문에 그렇습니다. Because this ก็เพราะ message ว่า is ข่าวสาร the นี้ mission มันเป็น message that our พันธกิจ Adventist ที่ church แอด must เวนทิส share เนี่ย with จะ the ต้อง world. แบ่ง 예, ปัน 이 기별을 가지고 세븐데이 증거할 adventist 수 뱅빵 있는 장로. 하나의 교회를 세운 게 재림교회입니다. The church to 크리스찬. share this message, this สำคัญที่ particular คริสตจักร message, จะต้องแบ่งปันที่จะต้องแบ่ง that ปัน is ข่าวสาร Seventh-day นี้ Adventist Church. Why the Seventh-day Adventist ทำไม Church is ถึง organized? นี่เป็นเหตุผล 재림교회가 이 ที่ 땅에 ว่าคริส 존재해야 ตจัก 할 รเซเว่นเดย์ 이유는 ของเรา 바로 เนี่ย 이 ได้ 새 ก่อตั้ง 천사의 ขึ้นมา 기별을 พระเจ้าทรง 증거하기 ให้ 위해서 เซเว่นเด 존재하는 ย์ 것입니다. The ก่อ reason ตั้งขึ้นมา why the เห Seventh-day ตุผลที่ Adventist ว่า churches เซเว่นเดย์ existing เนี่ย in this เกิด world ขึ้นในโลก is นี้ because ก็เพราะว่า we have to เรา share นั้ these น three จะ angels' ต้องแบ่ง message ปัน with the ข่าว world. สารของทูตสวรรค์สามองค์นี้ 네, ให้กับ 1844년 재림운동 이후로 조직된 이 재림교회는
바로 이 사명을 가지고 재림 운동을 하도록 되어 있는 교회입니다. This church, Seventh-day Adventist Church, was คริสตจักร organized เซเว่นเอเวนติส after นี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาหลังจากปี 1844 through the great 1844 หลัง disappointment. จาก The เห church ตุ was การณ์การ organized to ผิดหวัง share อย่างครั้ง this ยิ่งใหญ่ last ก็ three พระเจ้า angels' message อ with นุ the ญาต world. ให้เกิดขึ้น 예, ก่อตั้ง 교단을 คริสตจักรนี้ 크게 ขึ้นมา 자리를 เพื่อที่จะประ 잡아서 กาศ 만들어 나가는 그게 목적이 아니고 우리는 재림 운동을 해서 예수님 재림을 준비시켜야 되는 백성들이에요. Our aim should not be เป้าหมาย in ของเรา making นั้น our ไม่ organization or structure big ต้อง and ไม่ใช่ strong, เพื่อที่จะ but ทำ we ให้ have ส to ถาบัน focus ของเรา on ยิ่งใหญ่ sharing แต่ว่า our เราจะ message ต้อง with the people. สนใจหรือมุ่ง 여러분들은 เน้นไป 이번에 ยังการแบ่ง 약간의 ปัน 건강 ข่าว 기별을 ของ 통해서 ทูตสวร 몸이 รค์สามองค์ 회복되는 ให้กับ 경험을 ชาวโล 했지만 กไม่ใช่ 이것은 สร้างส 세천사 ถาบัน 기별 ให้ 속의 ยิ่ง 아주 ใหญ่ 작은 부분입니다. You have experienced เราได้มี with ประส a บการณ์ little bit of a message you เล็กน้อย heard and ที่เราได้ยิน experienced this time. But this ใน health ช่วงเวลา message นี้เนี่ย is แต่ only ข่าว a ของ little part of เกี่ the ยวกับสุ whole ข to ภาพ the เนี่ย angels' message. มันเป็น 바로 แค่ 세천사가 เสี้ยว 전하는 เดียวเล็กน้อย 기별인 ของ 예수 ข่าวของ 그리스도가 ทูตสวรรค์สามอง 어떤 ค์ 분인지를 약간 우리는 지금 맛보도록 하고 있는 것입니다. And through this seminar, ในสัมม what นา you คราว are นี้เนี่ย experiencing สิ่ง is ที่ a ท่านได้ประ tasting สบ of การณ์ what เนี่ย Jesus ท่านได้ Jesus ประ is สบ like การณ์ว่าพ through ระเย this ซูนั้น seminar. เป็น 예, 이제부터 여러분들은 네,ประสบ 이 การณ์เกี่ยวกับพระ 세천사의 เยซู 기별이 อย่างไร 뭔지를 이제 เพียงเล็กน้อย 공부해야 เท่านั้น 됩니다. เอง So after เพ this ราะฉะนั้นหลัง seminar, จากสัมม you นา need to เนี่ย study เราจะ even ต้อง more ศึกษา about these three ให้ลึก angels' ซึ้งมาก message. ขึ้นเกี่ยวกับข่าวของทูต 성경 สวรรค์สามองค์ 전체가 세천사의 기별 속에 포함되어 있다고 그랬죠. I told you พระ that เจ้าได้บอ the กท่าน whole แล้วบอก entire ว่า Bible พระคัม is ภีร์ทั้งเล่ม included in เนี่ย the three มัน angels' message. 예, มาร 이것을 วม 우리가 ตัว 경험할 กัน 수 อยู่ใน 있도록 พระคัมภีร์ 세상에 วิ 다 วรณ์และพระคัม 풀어준 ภี 게 ร์วิวรณ์ 엘렌지 ทั้ง 화이트 เล่มเนี่ยก็ 저서입니다. มารวมตัวกันอยู่ใน We can experience this. ข่าวของทูตสวรรค์สามองค์ So Ellen G. เพราะฉะ White นั้นเมื่อเรา in ได้มีประสบ detail ในหนัง explained สือของ very เอล carefully, เนี่ย and ได้ that อ is ธิ what บายอย่างละ the เอียด spirit prophecies. หนังสือของ 저는 นาง 이 สือไว้เนี่ยได้ 성경과 อธิ 엘렌지 บาย 화이트 저서를 หลักการนี้ 통해서 อย่างละ 바로 เอียด 이 세천사 기별을 깨닫게 됐어요. Through the Bible จาก and the พระ spirit คั of มภี prophecy, ร์จากหนัง I สื was อขอ able ง to แอลเลน understand จิไว้ข้าพเจ้า what จึง the สามารถ three ที่จะ angels' เข้าใจ messages ได้ are. ว่า 예, ข่าว 세천사가 ของทูต 전하는 สวรรค์สาม 기별은 องค์เนี่ยคือ 예수님입니다. อะไร Because the Because three angels delivering message is Jesus. 예수님이 영원한 기다려. 복음이십니다. Because ข่าว Jesus สารของทูต is สวรรค์ the สามองค์เนี่ย everlasting ก็ gospel. เกี่ยวกับพระเยซู 그분이 창조주십니다. ก็เพราะว่า And พระเยซู Jesus เนี่ย is the creator God. เป็นพระ 그분이 ผู้สร้าง 바로 우리를 แล้ว 구원하러 ก็ 오신 พระองค์เนี่ยก็ 복음이신 คือ 분입니다. ข่าวสาร He ทั้ง is หมด the gospel พระ who องค์คือ came พระกิต to ติคุ save ณ us ที่ from ล our ง sin. มาเกิด 그분이 มา 바로 ช่วย 태초부터 เรา 있던 ให้รอด 말씀이십니다. He is the one pen existing from the very beginning as มีอยู่ word. แล้ว 그 예수를 우리가 믿어야 방금 영생을 그 얻는다는 몰라요? 복음입니다. When we believe in pen Him, then weก่อน will have an ล่วงหน้า everlasting เมื่อ life. เรามี That is พระ the องค์ gospel เราก็มี message. ชีวิต 그런데 นิรัน 많은 ดร์ 기독교회가 นี่แหละ 예수를 คือ 믿는다는 ข่าว 그 สารอัน 믿음에 เป็นอ 대한 มตะ 이해가 부족한 것입니다. But many Christian Like, churches, Christian people are lacking in คน understanding of ไม่เข้าใจ what Jesus meant. ไม่มี 예, 우리는 ความ 그저 เข้าใจว่าพระเย 예수를 ซูนั้น 믿는다고 แท้จริง 생각하고 มีความ 살고 หมาย 있는지 อะไร 모릅니다. I wonder whether we are ไม่ thinking รู้เหมือนกัน that ว่า I believe in Jesus. เรา Just คิดว่า by เราแค่ thinking, we เชื่อ think ใน that พระเย I ซู believe in ก็ Him. พอแล้ว 내가 예수를 เรา 믿기 คิดว่าเรา 때문에 แค่ 교회를 เชื่อ 가고 แค่ Because I คิดถึง believe พระ in เย Him, ซูเรา I ก็ go พ to อแล้ว church. 내가 เพ 예수를 ราะว่าเรา 믿기 แค่ 때문에 เชื่อในพระ 설교를 เยซูเรา 하고 ก็แค่ไป Because โบ I สถ์ believe in Him, I เพราะเรา preach. 내가 예수를 เชื่อใน 믿기 พระองค์ 때문에 เราก็แค่เทศ 영혼군에 นาสั่งสอน 봉사하고 Because I believe in เราคิด Him, ว่าเรา I เชื่อ serve in เราก็รับใช้ใน evangelizing. การ 내가 ประ 예수를 กาศ 믿기 때문에 건강식도 하고 Because I believe in เราคิ Him, ดว่า I เรา eat เชื่อใน healthy พระอง food. ค์แล้วก็กินอาหาร 아마 ที่ดี 그렇게 하면서 진정한 예수를 믿지 않으면서 행위 신앙을 하고 있는지 모릅니다. I wonder whether we are not truly ไม่ believing เข้า in ใจ Him, ใน but พระองค์อย่าง as แท้ a จริง theory, เราเข้าใจ or แค่ by ทฤษ our ฎี action, แล้วเราก็แค่กระทำ through our action ใน and การกระ behavior, we ทำ think แล้วก็ that we เรา are believing in Him. คิด 수많은 ว่าเรานั้น 재림교인들이 เชื่อ 그런 ในพระอง 신앙을 ค์ 지금 하고 있는지 การปฏิบัติ 모릅니다. ของตัว Because ของเรา many people,เพราะว่า I wonder คนเป็น many จำนวน of us are มาก doing เนี่ย that ก็ทำ formalism as a way of เป็น my พิ faith. ธี 이번에 เป็น 저는 여러분들에게 วัฒน 예수를 เป็นธรรมเนียม 믿는다는 게 เพราะว่า 뭔지 This time, ทุกคนทำอย่างนั้น to เรา you, ก็ I ทำอย่าง really นั้น want แต่ to เว share ลานี้ what ข้าพเจ้าอยากจะ what แบ่ง it ปัน means when ให้ we ข้าพ say เจ้า we ได้ believe เข้า in ใจว่า Jesus. 예수를 การ 믿을 때 ที่เป็น 어떤
변화가 การที่เราเชื่อ 일어나는지를 พระเย 얘기할 ซูอย่าง 거예요. แท้จริงเนี่ย When we คืออะไร believe in Jesus, เมื่อเรา what เชื่อในพระเย happens ซู to แล้วมัน us? เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา That's what I want to นั่น share. เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะ 여러분 แบ่ง 앞에 ปัน 서서 이렇게 성경을 잘 가르친다고 예수를 잘 믿고 있는 건 아닙니다. When someone is บางคน teaching ที่ you สอนคนอื่น well, สอน that เขา does not สอน mean อย่าง he ดี is really ก็ไม่ได้หมาย believing in ความ Jesus ว่าคน well. คนนั้น 우리 เนี่ยเชื่อใน 얼마든지 พระเยซู 성경 공부해서 อย่าง 연구해서 ถูกต้อง 가르칠 수 있습니다.
Of course, if we แน่นอน study ถ้า hard เรา and ศึ we กษาอย่างหนัก analyze แล้ the วก็ Bible วิเคราะ well, ห์พระ and คัมภีร์ we ได้ can อย่าง teach ดี many people แล้วสา really มารถ well. สอน 근데 คน 그 อื่นได้ 사람이 อย่าง 진정으로 เก่ง 예수를 กาจ 믿는다는 증거가 뭘까요? Butแต่ what's ว่า the proof อะ that ไร person ล่ะ is เป็น really เค believing รื่ in องพิสู Jesus? จน์ที่ว่าคนคนนั้นเชื่อในพระเยซู 나를 전하지 네, 않고 예수님을 전하는 แต่ 것입니다. ว่า That เป็น is เครื่องพิสูจน์ not sharing myself, แต่ว่า but sharing เราไม่ได้ Jesus. แบ่งปัน 내가 ตัว 높아지려고 ของ 하지 เรา 아니하고 ก็คือการไม่ได้แบ่ง 예수님을 ปัน 높이는 พระเยซู 것입니다. เราไม่ได้ Not เป็นพยาน myself being lifted ว่า up, ตัวของฉัน but เนี่ย we ได้เก่ง always จน lift up ฉันมีอัต Jesus. ตาตัวของฉันมีความเห็น 나의 แก่ตัว 자랑과 나의 ไม่ได้ 권위와 เชิด 나의 ชูตัวเองแต่ 자존심을 เชิด 세우려고 ชู 하는 게 พระเยซู 아니고 If we try to ถ้าเราพ lift ยายาม up ที่จะ my เชิดชูตัว pride, เองเชิดชูความ myself, ทิฏ and ฐิ my ego, ความเห็นแก่ตัวหรือ 오직 ความเย่อหยิ่ง 복음의 จองหอง 권위와 เชิดชู 예수님의 ตัวเองนั้น 자존심을 세우는 ก็ 것입니다. ไม่ได้เชิดชู only พระเยซู lift up แต่ให้เรา Jesus เชิดชู and His แต่พระเย pride ซู and His ให้ life. ถวายเกียรติแด่พระองค์ 예수님이 내 안에 주인이 되지 않으면서도 There are cases มันมี Jesus is กรณีที่ Jesus is not the master of myself. 새 천사가 반드시 전해야 할 영원한 พระเยซู 복음을 เนี่ยไม่ 가지고 ได้เป็น 있지도 เจ้าชีวิตของ 않으면서도 เรา Even though they do not 정말 have theเขา everlasting อาจจะไม่ gospel มี that three angels must share, 자기가 พวกเขาเนี่ยไม่ได้ 선교사라고 มี 방방곡곡을 ข่าวของ 다닐 ทูต 수도 สวรรค์สาม 있습니다. องค์ที่จะ there ต้อง can แบ่ง be ปัน many people as a missionaries going all over the country and sharing, calling themselves missionaries. 가는 곳마다 선교사라는 대우를 받고 인정을 받으면서 예수님을 얘기할 수도 있습니다. They can go many places and they can be recognized and received as a missionaries. ประกาศตัวเอง 그런데 ว่าเป็น 그가 มิชชันนา 진정으로 รี 예수를 믿고 있는 사람이라는 증거가 뭐라고요? แต่ไม่มีพระ But เยซู what was that? The real proof that แต่ that อะไร person ล่ะ เป็ really นเครื่อง believes พิ in สูจน์ Jesus? ที่ว่าคน 예수님을 คนนั้นเนี่ยเป็น 진정으로 마음에 ผู้ที่ 받아들인 เชื่อใน 사람은 พระเยซู 자신을 위하여 살지 않는 것입니다. The person who really accepted คน Jesus, ที่เชื่อในพระ then เยซูอย่า that งแท้ person จริง will คน not คน live นั้น life for จะไม่ himself. มี 그 ชีวิต 사람은 เพื่อตัวเอง 자신의 유익을 위해서 일하지 않습니다. They will not เขา seek จะ for the ไม่แสวง profit หา of กำ oneself. ไรเพื่อ 자신의 ตัวเอง 자존심이나 자신의 본प्रయోจน์ 덕망과 자신이 인정받기 위하여 일하지 않습니다. They will not work เขาจะไม่ for ทำงาน his เพื่อ name or ชื่อ his เสียง self, ห his รือว่าชื่ reputation. อ 예수님을 전하기 위하여 본प्र요ಜ 나는 พื่อตัวเอง 없어지는 것입니다. They will die of เขาจะ themselves ตายในอัต to ตา lift ตาย up ในความเห็น Jesus, แก่ตัว 예수님의 เพื่อที่จะ 영광을 เชิด 드러내기 ชู 위하여 나의 พระ 영광은 เกียรติ 티끌에 묻히는ของพระ 것입니다. เย to ซู reveal the เขาจะ glory of สำแด Jesus. ง Their สง่าราศี glory will be totally buried ส under the ง่า earth. ราศี 예수님 ของพ 안에 ระเย 있는 ซูและความ 영원한 สำคัญ 영생을 ของ 전하기 ตัว 위하여 เองเนี่ย 나의 ของ 생명을 เขาเอง 포기하는 เนี่ยก็จะ 것입니다. To ถูก lift ฝังไป up the การที่จะ everlasting ชู life พระ that เย is ซู in ขึ้นมา Jesus, นั้น they will give up of theirเขาจะ own life. 그것은 그들의ทิ้ง 삶을 อัต 통하여 ตาของตัวเอง 증거되는 จะ 것입니다. ทิ้งความเห็นแก่ตัวของตัวเอง through their life. และชีวิต 그들의 ของเขา 삶이 เนี่ยจะ 이것을 เป็นเครื่อง 증거하게 พิ 될 สูจน์ 것입니다. ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจะเป็นเครื่อง 과연 พิสูจน์ 누구를 위하여 사는 사람인지를 삶을 통하여 증거하게 될 것입니다. Through their life, ชีวิตของ they เขา will be จะ witness เป็นพ who ยาน they are ให้ living เห็น for. ว่าเขานั้น 우리는 มีชีวิต 예수님을 เพื่อ 영접하기 ใคร 위해서는 내가 죽어야 된다는 것입니다. If we really want to receive Jesus in us, พระเยซูเข้า that มาใน means ใจมาใน we ชีวิต ourselves เพราะฉะ need นั้น to ก็หมายความว่า die. 예, 어떻게 อัตตา 이런 หรือ 일이 ความเห็นแก่ 일어날 수 ตัวหรือ 있는지를 ความ 제가 เย่อหยิ่ง 다음 จองหอง 시간에 ของ 좀 เราเนี่ยต้อง 얘기하겠습니다. ตาย How ไป can this แล้ว happen? มันจะเกิดขึ้น I'll ได้อ share ย่างไร with you in next ก็จะ hour. แบ่งปันให้กับเรารู้ 제가 ใน 제 ชั่วโมงต่อ 간증을 ไป 약간 하도록 하겠어요. I would like to ก็อยากจะ share แบ่งปัน about เกี่ยวกับ my life. I ชี will วิต give you a ของ little ข้าพ bit เจ้า testimony ก็ about อ my ยากจะ life. แบ่งปันเป็น 저는 พยานให้ 요즘에 กับ 말씀을 ชีวิตของตัว 보면서 เอง 그 말씀 속에서 제 경험을 참 많이 공감을 하면서 말씀을 보고 있습니다. As I read the เมื่อ Bible ข้าพเจ้าได้อ่านพระคัมภีร์ recently, ไม่นานมานี้ I could agree with ก็ได้เห็น myself ด้วย with those words. 그래서 저는 제 간증보다 그 그 말씀 속에 있는 얘기를 통해서 제 얘기를 하려고 합니다. That's why 난 instead ofเป็น giving เหตุผล my ที่ personal story, ที่จะ I would เล่า like to เรื่อง share ของ with ตัว you เองก็อยาก through จะเล่า the เรื่อง word. ผ่านพระ 예, คำของพ 시대의 ระเจ้า 소망이라는 책을 번역해서 혹시 가지신 분이 계시면 엠마오로 가는 길 하는 제목이 나옵니다. If any of you has the book ถ้า translated เรามีหนังสือ Desire of Ages, ผู้พึงปรารถ then นาแห่งป you วง can ชนที่ได้ open แปล and มา read แล้ว the เนี่ย part, หนังสือของ the เรา road จะ to ไว้ the ได้ Emmaus. 이 내용은 네, 성경에 있는 얘기를 뭐, 아주 뭐, 상세하게 뭐, 그림으로 생탕 풀어놨기 배수, 때문에 뭐, 제가 거기에서 에마우스. 좀 얘기를 하겠습니다. And ที่ that พระเยซู part เดินไป is กับสาวก in สามคน detail
explaining the story that is in the Bible so that we can understand well. 예수님이 부활하신 그날입니다. On the day when Jesus was resurrected. 예수님을 따르는 제자들은 12명 외에도 많이 있었습니다. As you read in the Bible, there were many disciples apart from those 12 disciples. 그 12 제자 외에 예수님을 따르는 두 제자의 얘기가 나옵니다. In that story, there were 2 disciples apart from those 12 disciples. 그들은 예수님이 십자가에 못 박히는 것도 봤고, They saw that Jesus was being crucified on the cross. 그리고 예수님께서 무덤에 장사되고 또 오늘 3일 만에 부활했다는 소문도 들었습니다. And they witnessed that Jesus was buried in the tomb, and later on they heard that Jesus was resurrected on that day. 그 두 제자는 예수님이 당하신 그 모든 것을 보고 느끼고 들으면서 참 마음이 아팠습니다. Those 2 disciples, they heard all, they felt all, and they were so sad in their hearts. 그런데 오늘 예수님이 부활하셨다는 소문이 들리기 시작하는 거예요. And they heard today Jesus was resurrected. 그 제자들은 이제 예루살렘에서 자기 집으로 돌아가는 길에 이 두 제자가 예수님 얘기를 나누고 있었습니다. And on the way to Emmaus, on the way to the Jerusalem, they heard, and so they were discussing together. 정말 십자가에 못 박혀 돌아가신 그분이 우리가 기다리던 메시아인지, Is that really the one who resurrected was really the one we're waiting for, the Messiah that we are waiting for? 그리고 그분이 정말 부활하고 살아나셨는지, And he really he resurrected? 이런 여러 가지 고민과 갈등 속에서 두 제자는 대화를 하면서 자기 집으로 돌아가고 And they 있었어요. were wondering, and 자기 집으로 돌아가고 자기 있었어요. 집으로, 엠마오로. They were walking เขาก็ toward เดิน Emmaus, เดินไปยัง wondering เมือง about เอม all มาอุส that. ว่าแล้วก็ 그런데 부활하신 예수님이 ส 거기에 งสัย 동행을 เกี่ยวกับ 하십니다. สิ่ง Jesus ต่าง was ๆเหล่านี้ accompanying และ them. พระเยซูก็เดิน 그런데 ด้วย 예수님이 กับพวกเขา 거기 동행하고 있는 것을 제자들은 모르는 것입니다. Even though Jesus ถึ was งแม้ว่าพระเย walking ซู with เดิน them, ด้วยกันกับ they พวกเขา could not เขา recognize ยังไม่ him as ไม่ Jesus. ยัง 누군가가 จำ 자기들의 พระเยซู 대화에 ไม่ได้ 끼어들어서 자기들이 속이 시원하게 예수님 얘기를 풀어주고 있는데 이분이 누군지는 모르는 거예요. Someone came บาง along คน with them, and then they มี were คนเข้า explaining มาเดินด้วย about แล้ว the ก็อธิบาย Messiah, เกี่ยวกับพระมาซีอา but they could แต่ not พวกเขาก็ไม่ recognize รู้ who this จัก person ว่า was. 근데 부활하신 예수님은 창세기로부터 시작해서 예수님에 관한 예언과 지금 이루어진 성취를 그대로 그들에게 얘기해 줬습니다. But Jesus was telling พระเยซู them ได้บอกพ from วก the เขา story of จาก Genesis เรื่องราว all ใน the พระ way คำปฐมกาล how มา this จนถึง predicted and actually accomplished. Jesus was ยุคนั้น explaining to them ว่า in พ detail. ระคัมภีร์เนี่ย 정말 ได้พ 십자가에 ยา 못 กร 박혀 ณ์ 돌아가신 ชี้ 그분이 ให้ 우리가 เห็นถึงพระ 기다리던 มาซีอา 메시아인지에 ถึง 대해서 พระองค์อย่าง 확인을 ไร 시켜주는 말씀들을 다 풀어줬습니다. He explained in พระองค์ได้ detail อธิบาย that the อย่าง one ละ who เอียด was ว่า crucified ผู้ที่ถูก was ตรึง the บนไม้ true กางเขน Messiah เนี่ย that many เป็น the พระมา Jews ซี were อา waiting for. ที่ชาว 그 ยิวเนี่ย 제자들은 กำลังรอ 가슴이 คอย 뜨거웠습니다. And their heart แล้วก็ was จิตใจของพวกเขาเนี่ย hot. ก็ได้ 자기들이 ร้อนรน 정말 ตื่นเต้ 알고자 น 하는 그 질문에 대해서 이분이 계속 성경으로 풀어주고 있었기 때문에 Because they had many ก็เพราะว่า questions, พวกเขาเนี่ยมี but คำ this ถาม man มาก was มายแต่ว่า explaining ชายคน through นี้ the ได้อธิ Bible. บายจากพระคัมภีร์ให้พวกเขา They เข้า were ใจ excited. แล้วเขาก็ตื่น 그리고 이 เต้น 제자들이 이제 자기가 가야 할 목적지에 거의 다 왔습니다. And those 2 disciples almost they came to their สองคนเนี่ยก็ destination. เกือบจะถึง 그런데 자기들에게 뜨거움과 주말 감동을 플라이트인데요. 준 이 함께 동행한 이 행인을 자기 집으로 초대를 했습니다. The stranger who joined them were เพราะชาว intending แปลก to หน้า continue to ที่ go his way. So เดิน these มาด้วย disciples เนี่ยก็จะเดิน invite him ทาง to ต่อไป join in the แต่ house. ว่า 예, สาวกสอง 날이 คนเนี่ยก็บอก 저물었으니 ว่า 우리 집에 อย่า 이제 เพิ่ง 좀 쉬시고 ขอให้มา 가시라고 พัก 초대를 ด้วย 했습니다. กัน Now กับ the พว day กเรา is ก่อน over, แล้วก็ almost มัน the จะ sunset. ค่ำแล้ว So อย่าไป why เล don't ย you come into มา our อยู่ house? มาบ้าน 그래서 เรา 예수님은 따라 มา 들어가셨어요. พักอาศัยที่บ้านเรา So ก่อน Jesus เพราะฉะนั้นพระเย agreed ซู with them ก็ and entered เห็น into ด้วย their แล้วก็ house. เข้าไปใน 얼마 บ้านข 후에 อง 이제 เขา 식사상이 차려졌습니다. And they prepared a meal table. แล้วเขา 그들은 ก็เตรียม 정말 อาหาร 시장했기 때문에 음식을 원했습니다. They were so hungry, พวกเขา so ก็ they หิ were ว ready เขาก็พ to ร้อมที่จะ devour the กิน food. อาหารนั้น 그런데 예수님께서
양팔을 벌리시고 이 식사를 위해서 축도를 하시는 것이에요. Then they noticed that this stranger man opened his arm and he was blessing the food. 평상시에 예수님이 하시던 모습을 그대로 하시는 것이에요. That was what Jesus used to do while they were following. 예수님이 팔을 벌리고 축사를 하시려는데 제자들이 보니까 예수님인 거예요. When Jesus was opening his arm and ready to bless for the food, and the disciples saw him doing that, and they realized that it was Jesus. 양손에 못장이 있는 것입니다. And there was the mark of nail on both hands. 바로 자세히 보니까 바로 우리 선생님이 부활하신 것입니다. It was the rabbi just resurrected. 그리고 예수님에게 제사하려고 하니까 예수님이 사라져버렸어요. And so they were ready to hug him, and then Jesus disappeared. 부활하신 예수님은 언제든지 어디든지 다닐 수 있는 분으로 신령한 몸으로 부활하신 것입니다. When Jesus was resurrected, his body was sanctified and translated, so his body can go anywhere he wants to go. 문을 닫아고 꼭 잠그는 방도 그분은 들어오시는 것입니다. 문 열지 않고. Even though the door is tightly locked, if he wants to come in, then he can, without opening the door, he can come through it. 그러면서도 그분은 제자들과 같이 떡을 떼고 생선을 떼고 대화를 하시는 분이었어요. And he was able to break the bread and share the food with them. 그리고 그들이 평상시에 보시던 그 예수님의 모습을 알아볼 수 있었습니다. And they were able to recognize the Jesus they used to see. 이 예수님의 부활한 몸은 우리가 예수 안에서 부활할 때에 그런 몸을 입는다는 것입니다. That body of Jesus, that's when we will be resurrected. We will have the same body as Jesus had at that time. 그런데 부활하신 예수님을 바라본 제자 둘이 어떻게 반응을 했는지 아세요? Now, do you remember how those two disciples they reacted when they saw that Jesus? 조금 전에 축사하시던 예수님은 사라졌습니다. The Jesus who was ready to bless the food, he disappeared. 그들은 분명하게 예수님을 보았습니다. They saw Jesus. 그들은 분명하게 예수를 만났습니다. They met, clearly they met Jesus. 이 기쁜 소식을 전하고 싶었어요. They were wanting to share this message with other people. 그래서 그들은 배가 고파서 밥상을 받았지만 밥을 먹지 않았습니다. So they were hungry and they were ready to eat the food, but they didn't care about the food anymore. 이미 밤은 저물어 가서 바깥은 깜깜했습니다. Now the days were totally dark and outside was totally dark. 희미한 달빛 외에는 그들의 길을 밝힐 수 있는 불빛이 아무것도 없었습니다. There's a dim moonlight was the only thing to show the path. 그들은 기쁜 마음으로 뛰어나갔습니다. But they went out with an excited heart. 예수님을 잃어버리고 실망에 빠져 있을 그 친구들 제자들이 있는 그 예루살렘의 마가이 다락방으로 올라가는 것입니다. They knew that there are people who are disappointed because they lost Jesus. So in that Mark's attic room, they ran. 그에 가면 예수님의 죽음을 인해서 슬퍼하고 있을 제자들에게 빨리 기쁜 소식을 전해주려고 달려가는 것입니다. They ran to deliver this good news of Jesus' resurrection. So they ran to the room, attic room, for the sad disciples. 그런데 이들이 달려가는 하나의 목적은 그 부활하신 예수님을 전하기 위한 것밖에 없었습니다. What do you think was their purpose of running toward that? It was only to share, to deliver the good news that Jesus was resurrected. 그런데 그들이 오던 길은 잘 보이지 않는 것입니다. But the path, the road that they were going was not very well and clear and very visible. 때로는 다른 길로 막 갔다가 돌아오기도 하고. And probably sometimes they went into wrong path because it was so dark. 약간 높은 길은 빨리 가기 위해서 기어 오르기도 하고. And if the road was quite steep and uphill, then they probably had to crawl up. 또 내리막길은 빨리 가기 위해서 굴리기도 하고. And if there's a steep hill downward, then they may probably have to roll down. 넘어지기도 하고 일어나기도 하면서 그곳을 향하여 달려갔습니다. They fall and stand up again and walk and run. That's what they did.
부활하신 แล้วคงจะเป็น 예수님을 เช่นนั้น 전하고 싶은 그 기쁨 때문에 Because of the ก็เพราะ joy ว่า and เขามี excitement ความ that they สุข want มา to กเขา share ตื่น the เต้นมาก resurrected ที่อยากจะ Jesus. แบ่งปัน 배고픈 것도 ข่าว 잊어버렸습니다. ของการที่พระเยซูฟื้นคืน 잠도 다 เขาไม่สนใจ 깨었습니다. แล้วเขาลืมแล้วว่าเขาหิว ความ 자기의 ง่วงนอน 모든 และ 에너지를 ความเหนื่อยนั้น 가지고 มันหายไปหมดแล้ 그곳으로 ว 달려가고 They 있어요. poured out all their ได้ energy and they ทุ่ม ran เท to that พลังนั้นแล้วก็ destination. วิ่งไปยังจุดหมายปลายทางที่จะไปบอก 예수님을 ผู้อื่น 만난 사람들은 이런 열정을 받는 것입니다. Those people คนเหล่านั้ who น met Jesus, ที่ได้พบกับพ they ระ will เย have ซู a passion เขาจะมี of พ sharing ลัง Jesus มี like ความ this. ร้อนรนที่จะ 저는 แบ่ง 제 ปัน 인생에 เรื่องของพระเยซู 예수님을 แบบนี้แหละ In my life, ในชีวิตของข้าพเจ้า I met Jesus. ข้าพเจ้าได้พบกับพระเยซู 제가 그 예수님을 만나고 오직 그분만 전파하고 싶었습니다. When I met เมื่อ Jesus, ฉันพบกับพระเยซู I didn't want to ฉัน have ไม่ anything มี else ความสน but ใจในสิ่ง only อื่นอีก sharing ต่อ Jesus. ไป ฉันต้องการที่จะแบ่งปัน 그때부터 แต่ 제 พระเยซู 삶은 เท่านั้น 나와 내 가족을 위한 삶이 아니었습니다. From that ตั้ง moment แต่เวลานั้น on, เป็นต้นมา my life was ชีวิตของ not ฉัน for me ไม่ได้ or for my มี family. ชีวิตอยู่เพื่อ 내 ฉัน 자녀들도 또 내 애, 나 พื่อครอบครัว 남편도 내 인생도 저는 보이지 않았습니다. I ฉัน could not see ไม่สามารถที่ my จะมองเห็น children, my husband, ลูกหรือ or สา my มี life. หรือว่าชีวิตของ I ตัวเอง didn't มากไปกว่า see เห็นพระเยซู 내가 이 일을 하다가 내가 손해를 입는다든지 사고를 당하면 어떻게 하나 이런 걱정도 안 했습니다. I never worried. While I'm doing this work, what if I'm involved with an accident or I'm hurt? แบบนี้ 그 แล้ว 예수님을 ถ้าฉันจะ 전해주기 เจอ 위해서 อุบัติเหตุ 배고프고 병들고 อุบั 옥에 ติเหตุ 갇힌 แล้วจะ 자를 เป็ 내 นอย่าง 집에 ไร 데리고 ฉัน 올 ไม่ 때에 สนใจ 저는 그 뒤의 결과는 생각하지 않았습니다. When I, according to the word of God, I ใช้ brought ชีวิต people, ด้วยพระคำของ people พระองค์ from และน prison ำคน and sick จากคุ people ก and เนี่ย poor บาง people. คนเจ็บ I ป่ว brought ย them into my คนที่ house. I was บาด not เจ็บ worrying เนี่ยมา about the result ฉัน of that. มา 감옥에서 온 ดูแล 죄수들이 ฉันไม่ 우리 สนใจ 가족을 เกี่ยว 해치면 กับ 어떻게 ว่า 하나 จะ 그런 เป็น 걱정 อย่า 안 งไร 했습니다. I was not ฉัน worried ไม่ about เป็นห่วง those ว่า people from คนที่ prison ออกมา when จาก they คุก came เนี่ย to เว my ลาเข้า house. มาบ้าน What if ฉัน they แล้วถ้าเขา hurt จะ my family? I was ทำร้าย 환자들이 ครอบครัว 환자들이 ฉั 내 น 집에 와서 만약에อย่างไร 죽어서 ฉัน 사고가 ไม่สน 나면 ใจ 어떻게 하나 이런 걱정도 안 했습니다. What if the sick ถ้า people คน they ที่เจ็บ came to ป่วย my มา place บ้าน and ของ while ฉัน they are ในข staying ณะ in my ที่ house อยู่บ้าน and ฉั what น if they แล้วถ้าเขา die? ตายอยู่ I ใน was บ้าน not ฉัน worried about ฉัน that. ก็ไม่เคยสน 하나로 ใจ 벌어서 생계를 สิ่ง 유지해 เหล่า 가야 นี้ 되는데 생계를 위해서 일을 하지 않냐고 영혼들을 위해서 일을 할 때 내가 앞으로 뭘 먹고 사느냐 그것도 걱정하지 않았습니다. I had to ฉัน earn ต้ each อง day to หาเลี้ย meet งชีวิต my แต่ละวันเพื่อ ends ที่จะ meet. But I was not มี worried about ข้าว how กิ can น I แต่ feed ฉัน these ก็ไม่เคย people, กัง these วล poor ว่า people. จะ I was not worried จะ about. 오직 그 ทำอาหาร 예수님을 ให้กับคน 전해주는 ยาก 일에 จนเหล่า 저는 นี้ได้ 전력을 ยังไงจะ 다했습니다. มีตังค์ Only มา my ทำอาหารให้กับคนเหล่า aim นี้ได้ was ไงแต่เป้า sharing หมายเดียว Jesus กัน with all ที่ these เป้าห people. มายเดียว That ที่ was ฉัน my มีเนี่ยก็ focus. คือฉัน 그런데 ต้อง 제가 การ 그 ที่จะ 일을 แบ่งปันพระเย 하루만 ซูให้ 했으면 กับคน 얼마나 เหล่านี้ 좋겠습니까? How wonderful it would be มัน if เป็ I น do สิ่ง that ที่ดี only แค่ไหน one day. ที่ฉันทำได้ 근데 แค่ 제가 วัน 그 เดียว 길을 가면서 ถ้าฉันทำได้แค่วันเดียวก็ดีแค่ไหนแล้ว 기어오르고 뛰어내리고 엉뚱한 길로 갔다가 들어왔다가 넘어졌다가 일어났다가 그런 일을 했습니다. I have been going to the wrong path, so I had to return. I had ทาง to ผิด fall, and แล้ว I ก็ had to ล้ม stand ลง up ก็ต้อง again. ยืน And ขึ้ I น had to ฉั make น big ก็ mistake, and ทำผิ I ดพลาด rolled แล้ว down, ก็ต้องกลิ้ง fall ล again. ง I ล้ม have ลง made many หลาย mistakes, หลายค but รั้ง I ที่ทำผิด kept พลาด on แต่ walking ฉันก็ลุก to ขึ้น share มาแล้วก็ Jesus. วิ่งต่อไปเพื่อ 그러면서 ที่จะแบ่ง 상처도 ปัน 있고 พระ 아마 เยซู 피도 났을 것입니다. So I เพราะฉะนั้น feel like ข้าพเจ้า sometimes I ก็ was เหมือนกับว่า bleeding, บางทีเนี่ย and I was เป็นตัว hurting เนี่ยเป็น so แผล much. บาดเจ็บ 저의 그런 모습을 보고 사람들은 막 또 흉을 받는지도 모르겠습니다. And I'm sure that many people who were หลายคน watching ที่ me, ดู they ฉัน were เขา talking ก็ค about ง me จะ that พูดถึง the ฉัน foolish ก็ work that she's หญิง doing. โง่ๆนี่กำลัง 저 ทำอะไร 사람이 อยู่ 저런 นะ 모양이라고 했을지 모릅니다. Yeah, they may have เขาอาจ criticized จะ me, ติเตียน blame ฉัน me, จะ or กล่าว treat โท me ษฉัน like หรือว่า พูดเหมือนกับ a ว่า idiot. ฉันเป็นคน 그러나 โง่ 저는 그 주님만을 증거하는 일에 저는 온 혼신을 다했습니다. But I didn't แต่ฉัน care. ไม่สนใจ For me, สำหรับฉัน my แล้ว work, my job was หน้า I ที่ของฉันก็คือ wanted ฉัน to be ต้องการที่จะ witness, แบ่งปันเป็น sharing พยาน Jesus with the เป็นพ people. ยานให้กับคนอื่ 30여 น 년을 저는 그렇게 살아왔습니다. Last 30-some years, that's how 33 I ปี have been living นั่น my เป็น life. 그리고 오늘 여기ที่ฉันมีชีวิต 여러분에게 อยู่ 바로 그 นี่แหละ 예수님을 เป็น 증거하고 ชีวิต 싶어 ที่ฉัน 봤습니다. And today, ใช้ right in ชีวิต front อ of ยู่ you, และวัน I'm นี้ที่ sharing ฉัน that ยืน same Jesus ต่อหน้า to ท่าน you. เนี่ยฉันได้แบ่งปันพระเยซู
예수님이 ให้เกีย 어떤 รติท่าน 분인지 제가 계속해서 말씀드리겠습니다. I will continue to share with ฉันจะแบ่ง you ปันให้กับ the Jesus ท่าน that we must believe. ว่าท่านควรจะเชื่ออย่างไรในชั่วโมงต่อไปให้เราอธิษฐาน 참으로 ด้วยกัน 좋으신 우리 아버지,
Our wonderful ข้าแต่พระ God, บิดาเจ้า 그 은혜를 무엇으로 보답할 수 있겠습니까? how can He pay the debt เราจะ of Your grace for us? เป็นหนี้ 우리가 บุญ 주님 คุณพระ 앞에 องค์ 10번 มากมาย 죽어도 และเราจะ 부족한 จ่ายให้ 것입니다. พระองค์ได้อย่าง Even ไร we die before You 10 times, it เรา will ตา not ย be 10 enough. ครั้ง 아직도 ก็ 우리가 ยังไม่พ 자존심 อ 때문에 상처를 주고 있습니까? Whether are we giving any hurt and damages to other people because of our ทำร้าย pride? คนอื่น 아직도 เพ 우리가 ราะเรา 죽어가는 มีความ 영혼을 เย่อหยิ่ง 향하여 จองหอง 관심이 มีความเห็น 없습니까? แก่ตัว Still, we are not caring for those people who are แต่ยัง perishing, เราก็ those ยังไม่ได้ souls. 그렇다면 아직 ดูแล 우리 สน 안에 ใจคน 예수님이 안 계시는 ที่ 것입니다. กำลังจะ we ต้อง don't พิ have นาศ Jesus in our ก็แสดง hearts ว่า yet. เราไม่มี 주님 พระเย 이번 ซูอยู่ 시간에 ใน 우리가 ใจ 예수님 만나게 해주세요. Please help us ขอจงช่วย through เรา this session that we ใน can ช่วง meet สัมมนา Jesus. นี้ 이 เพื่อ 자리에 เราจะ 와주신 ได้พบ 아버지 กับพระเย 자식들이 ซู 꼭 예수님 만나고 가도록 도와주십시오. All the people who are gathered และ in ก็ this คนทั้ง meeting, หลายที่ help มา us, ในการ all ประ of ชุม us, นี้ to be able to ถ้า meet เราได้ Jesus. พบกับ 예수님 พระเยซู 이름으로 기도드렸습니다. We pray และอธิษฐาน in ใน Jesus' นามพระเย name. ซูคริสต์เจ้า Amen. อาเมน